Sakit gua. Dia kemana, Bang? Dukun, Bang? Gua udah sakit, dibawa ke rumah sakit lagi. Nggak ada ngobatin. Ini dibetulin, jadi nggak sengkok lagi, dibetulin di rumah sakit. Dilempengin, dilempengin. Dilempengin. Umpama nih ya, umpama. Kan gua tangan gua lagi sakit. Ah. Dibawa ke rumah sakit. Gua udah sakit, rumah sakit lagi. Nggak ada ngobatin gua. Ya dokter yang ngobatin. Rumah sakit itu buat orang yang sakit, bukannya rumahnya yang sakit. Gimana sih? Ini laki lu. Gua mau ngomong apa lagi? Perang aja kalah, malu sama kuda, malu. Percuma. Gak bilang malu. Mau juga kuda malu sama gue. Emang perangnya sama siapa sih? Kok pakai kalah? Sono yang pakai kucing-kucing begini apa tuh? Indian apa ya? Ih, oh begitu aja kalah. Percuma punya pistol. Gue sih bukan masalah perang kalah atau menangnya. Kenapa? Mama, asal mama ngerti aja. Asal mama ngerti. Percuma jadi koboi. Berapa tahun jadi koboi? Perang aja kalah. Lah dari koboi lu tadi jadi koboi no. Repot amat. Gue sih bukan mikirin soal kalah menangnya, Mama. Mama malu punya laki koboi, perang kalah, Mama malu. Hah? Malu. Malu. Malu kenapa punya laki koboi? Habis perang aja kalah, punya peluru, punya pistol kalah. Ini pistol emang. Tol pistol-pistolan. Lumayan. Kalau papa mati. Ini yang papa kirim. Ya, berarti udah ajalnya. Bukan begitu, Mama. Ya salah. Kalau papa mati ini, Mama kan dia. Kenapa? Sedih papa jadinya. Kalau udah ajal sih di mana aja mati. Yang papa pikirin Mama. Ya kenapa, Mama? Kenapa? Entah kalau papa mati kan Mama digandeng sama orang-orang. Kalau jatuh, oh, kena kuda. Iya malu sama kuda tuh, malu. Malu. Bukan begitu, Mama. Jadi bingung papa sebetulnya. Papa baru-baru orang Indian. Terus? Mana Indiannya cewek lagi. Ih, Indian cewek kalah. Ih, Ya kalah namanya papa. Kenapa? Yang sama Indian perempuan ya kalah. Ih, tiba ngedor doang, ngedor gitu. Ada pelurunya masa nggak bisa sih? Ih, ngedor duluan gini. Ya pelurunya keluar duluan, susah jadinya. Ih, udah deh, berhenti aja deh jadi koboi deh, berhenti, malu nih sama topi, malu nih, malu. Marah-marah tuh ingin cakep aja, gue bingung. Mama nih siang malam berdoa terus buat papa. Papa ngedoain supaya menang. Iya. Tapi nyatanya yang kalah. Iya, kenapa? Bingung. Pagi, siang, malam sujud doa untuk papa. Tapi kalau papa mati, kan mama digondol orang, itu yang papa bingung. Ya kenapa kalau papa mati udah aja. Ya mama kalau ada jodoh ya mama kawin lagi. Nah, apalagi begitu deh. Gila. Ya bis ntar siapa yang kasih makan? Kalau begitu lu udah punya cita-cita lu yang baru mau mati. Ya kalau jodoh. Kalau jodoh kalau nggak dicari juga. Ya, kalau jodoh ya kawin, namanya jodoh. Jangan begitu mama, itu namanya udah direncanain. Elah. Kesal lu jadinya. Gitu. Berapa menit ini udah belum kan? Apaan? Lu. Apaan berapa menit? Lu lah. Ngapain? Ngopi ke apa ke keluar apa ke mau gue. Ngapain? Gimana? Gimana rumahnya? Ini rumah. Capek banget kok gue pedok. Gimana sih? Assalamualaikum. Salam. Coba kau boleh assalamualaikum. Emang kalau boleh ngapain? Halo, everybody. Begitu tolol hidup lagi. Siapa ada apa lagi nih? Assalamualaikum. Laki lu ada laki lu. Ini kenapa? Tenang, tenang. Biar saya yang ngomong. Laki Bung mana? Laki Ini laki lu. Laki lu mana? Masa lu demenin aja gue begini? Lu biarin aja. Iya, tapi kasih makan apa? Ini yang ketembak 5 hari. Hah? Yang ketembak 5 hari. Iya. Kamu ketembak? Lah, rasanya ketembak kagak? Gua ketembak nggak? Gua ketembak nggak? Gue bingung makanya lo dibawa kemari diginiin ketembak emang enggak sih? Apa bukan bang? Tangan apa bang? Kalau ginian dong. Ini di gip. Gip kayak orang-orang gitu yang masuk rumah sakit. Ini. Ya. Dikit kakinya nih, kakinya sakit dia. Ketembak kakinya kali. Ketembak kakinya enggak? Hah? Ketembak juga nih. Kegencet dikit. Ngencet apaan? Lagi naik kuda bang jatuh. Ini gua. Apaan? Dia ngomong apaan? Lu nyalain lu laki lah berjuang. Lah emang iya dia perang kan ikut situ. Ya, tapi itu kakinya kegencet. Iya, Gua mesti ketembak. Hah? Gua bukan keliman ya. Harusnya lu tanggung jawab berdua. Iya dong. Kalau enggak gara-gara lu gua diajak sama lu. Nih, enggak begini tangan gua. Ya, kenapa diajak ikut? Sekarang bagaimana kita nih? Kalau bagaimana ya? Gua mau ngomong apa? Gua mau ngomong apa? Gimana sih tua bangka susah banget Gua mau temennya. ngomong apa gua? Udah tahu. Kalau bos kita tahu, Ya makanya gue juga lagi mikirin perang kita kalah. Lagian dia tua bangka perang pakai kalah lagi. Gua bukan kalah, Apa? lari. Ya sama. Jadi belum ditembak udah lari. Dulu dulu gua lari. Lah ini udah senggok duluan kakinya. Lo kan jepit dulu katanya. Siapa yang jepit dia? Udah peot. Lo udah begitu begini aja orang. Ini mana? Bos kita udah datang. Ya belum, gue lagi mikirin nih, Freddy. Jangan pakai mikirin, John. Lagi ini Freddy. Eh, iya. Kalau jangan pakai mikirin apa-apa, John. Pokoknya asal bos kita tahu bahwa kita pernah kalah, bisa diomslah kita. Omslah, apa sih omslah? Omslah apa? Hah? Saya nanya. Ngomong aja. Omslah apa omslah? Kalau umpama diberhentiin, bagaimana? Ya di omslah. Iya, sama. Umpama kita diberhentiin jadi koboi, jadi apa kita? Jadi apa coba kita? Ayo, kalau berhenti di koboi jadi apa? Nutur buntung aja, Bang. Wah, nggak enak. Hah, apa? Apa? Nutur buntung. Betul buntung apa? Dagang angsongan. Asongan kadang nggak boleh di pinggir-pinggir jalan. Amin. Bisa ngamen. Bisa nyanyi. Biar ngamen bener. Coba nyanyi. Aku tak mau jikalau aku dimadu. Pulangkan saja ke rumah orang tuaku. Bisa juga nih nyanyi. Baru saja kau beranak, udah mau. Tawa lagi. Mana mulutnya kayak gua. Ada saja beranak baru saja kau berada bukan beranak. Ini mah baru beranak mau mending lagi. Kupingnya lain emang. Nih, jadi gimana nih? Jadi gimana nih? Bagaimana ya, bagaimana ya, bagaimana suntik. Iya tolong gua. Biar bagaimana lu tanggung jawab harusnya lu gua nih harusnya Ribet amat sih. harusnya gua di beksi. Gimana di taksi? Di beksi. Di taksi. Jadi kalau ngomong jangan keburu. Ntar gua bawa ke rumah sikat ya. Sakit singkat lagi. Sakit. Rumah sakit. Iya kayak begitu. Jangan dibawa ke rumah sakit gua. Dia kemana, Bang? Dukun, Bang. Gua udah sakit dibawa ke rumah sakit lagi. Bukan ngobatin. Ini dibetulin, jadi nggak sengkok lagi, dibetulin di rumah sakit. Dilempengin, dilempengin. Dilempengin. Umpama nih ya, umpama. Kan gua tangan gua lagi sakit. Ah. Dibawa ke rumah sakit. Gua udah sakit, rumah sakit lagi. Jangan ngobatin gua. Ya dokter yang ngobatin. Eh rumah sakit itu buat orang yang sakit bukannya rumahnya yang sakit. Gimana sih? Ini laki lu Gua mau ngomong apa lagi? Ini ngomong bentrok begini satu-satu banget. Gue tembak juga nih satu. Mestinya gua makan dokter nih. Tuh coba. Dokter dimakan. Mestinya gua makan dokter. Makan dokter. Kalau gua mau makan dokter, Gak apa-apa, udah aja jinak. udah lu perempuan lagi. Ini jalan kuda lagi ditanyain. Lu Umpama, gua punya kuda laki. Nah, lu Kalau kuda lu perempuan gak bunting-bunting, lu boleh amplokin sama kuda gua. Ya, gampang dah gua lagi mikirin bingung ini. Hah? Bingung mikirin perang kalah. Di bang perang kalah aja pakai bingung. Kalau bos tahu, tanggung jawab kita rame-rame. Gua soal bukan kalah, bingung kalah perang nih. Eh, Freddy. Freddy. Eh, John. Apa kabar? Baik. Aja punya laki dia. Tahu tuh, Udah jangan nyengir, jangan nyengir. Emang kenapa nyengir? Ah, lagian itu samaan dua-duanya kan ada nyengirnya. Kira Gigi cakep lu nggak banget ada? lu. Hah? Gigi lu nggak ada? 3, 4. Lu coba mendingan nanti aja kalau gua nggak boleh ngaku.